Kalian punya kucing yang selalu ngajak berantem seperti video ini tidak? Setiap hari tanpa gagal si putih selalu punya misi ngajak berantem si hitam. Entah pagi, siang, sore, atau malam, pasti ada aja tamparan dadakan, guling-guling dramatis, atau cakar yang melayang di udara. Baik di tempat tidur maupun di meja, tak ada tempat yang aman dari serangan tiba-tiba si putih. Kadang saat si hitam sedang tidur nyenyak, tiba-tiba ada kaki yang menampar wajahnya. Saat sedang menikmati makan siang, tahu-tahu ada yang menyasar dari samping. Seolah-olah tugas hidup si putih hanya memastikan si hitam tidak pernah merasa damai. Setelah entah sudah berapa kali diajak berantem, si hitam hanya duduk diam dan menatap si putih dengan wajah bingung, seakan dalam kepasrahannya ada satu pertanyaan besar yang ingin dia tanyakan. Kenapa kau selalu memasaku berantem?